Доруобуйаларын хааччахтаах дьоҥҥо аналлаах мэһэйэ суох эйгэ программа 220 сылга диэри уһаан биэриэҕэ итиэннэ сүрүннээн анал инфраструктураны сайыннарыыга туһуланыаҕа. Бэлиэтээн эттэххэ, билигин Россияҕа 12 миллионтан тахса, оттон Саха сиригэр 57 тыһыынча инбэлиит олорор. Сиһилии Екатерина Аммосова. Кабинет 3.13. Врач-кардиолог. Бу курдук щитовой информатор хараҕынан мөлтөхтүк көрөр киһи ханнык кабинекка эмчиккэ кэлбитин чуо ыйан биэрэр. Инникитин өссө табличка үрдүгэр Брайл алфавитын сыһыаран, көрдөрө кэлбит киһи онон эмиэ сирдэтиниэн сөп. Маннык анал тэриллэри бу бэһис нүөмэрдээх поликлиника иннинэ Жатай балыыһатыгар холбообуттара. Площадкалаах. Аха, онно буоллаҕына по азбуке Брайля уһууруллан кэллэҕинэ онно үрдүгэр килэйдиибит, оччоҕуна тарбахтарынан ааҕаллар уонна исчитывателинэн ааҕахтар. Поликлиникаҕа биир сменаҕа 600 киһи көрдөрөн ааһар. Итинтэн 20 бырыһыана инбэлиит. Кинилэр эрэйэ-мэһэйэ суох сылдьалларыгар табыгастаах условияны тэрийиигэ быйыл 500 мөлүйүөн көрүллэн, Киирээти кытта таблолары ыйаабыттар, этээс аайы монитордары холбообуттар. Эһиил өссө көрбөт дьоҥҥо анаан тактильнай билиитэлэри тэлгиир былааннаахтар. Эбэн эттэххэ, үс сыл иһигэр маннык хабааннаах үлэ республика 21 балыыһатыгар ыытылынна. Урукку сылга куорат балыыһаларын хааччыйбыт эбит буоллахпытына, бу сылга улуус балыыһаларын эмиэ хаптыбыт. Ол курдук Бүлүү, Усьяна, Мэҥэ Хаҥалас, Горнай районнай балыыһалара. Республикаҕа мэһэйэ суох эйгэ программа олоххо киирбитэ иккис сыла. Тосхол хабар хайысхата киэҥ, этэргэ дылы уулуссаҕа ыйар-кэрдэр суруктартан саҕалаан лифкэ, пандуска тиийэ. Холобура, Главстрой тэрилтэ быйыл Дьокуускайга сэттэ сиргэ пандуһу оҥордо. Ол иһигэр үһүс, онус нүөмэрдээх оскуолаларга, ону тэҥэ 202 микрорайон бастакы корпуһугар. Аҕыс градус диэн ааҕыллар, ол аата холоро уон метрэҕэ аҕыһын сантиметр үрдүктээх буолар уһулуну. Бу инбэлиит кэлээскэтэ сүүрэн хаалбатын туһугар уонна таххарыгар инбэлииттэр кэлээскэлэр определенный размердаах оҕоһун ону тоҕоһунтан тахха сантиметр кэтиттээх оҥоробут. Тэрилтэлэри таһынан элбэх квартиралаах олорор дьиэ пандустаах буолуохтаах. Бу ирдэбил Дьокуускайга саҥардыы олоххо киирэн эрэр. Биир подъездка биирдии иккилии холоро инбэлиит баар буоллаҕына, сорохтор үгүстэрэ холоро үөһэ этээскэ буолан хаалаллар. Оччоҕуна холоро подъезд иһигэр киирэн баран эмиэ таккыыта туга эмиэ хатаан кыаллыбат түгэннэрэ бааллар. Онтон билигин Богатырева 11/1 диэҥҥэ инбэлииттэр обществоларын хонтуоратыгар Феникс диэн тэрилтэҕэ оҥордубут. Ол оҥорбут пандуспут подъемниктаах буолар. Инбэлиит дьону анал тэриллэринэн хааччыйыы туһааннаах программаҕа эмиэ киирэр. Истибэттэр обществоларын Саха сиринээҕи салаатыгар 1400 киһи учуокка турар. Кинилэргэ республикатааҕы программанан компьютер, ноутбук бэриллэр буоллаҕына, истибэт дьоҥҥо аналлаах телевизор, кулгаах аппарата социальнай страхование фондатын нөҥүө тиксэриллэр. Аспыт сылга телевизоры буолла алта үстэн тахха слуховой аппарат икки үс тыһыынчаттан ылбыттара онно инники ыла тураллар. Табыгастаах эйгэни олохтооһуҥҥа үлэ барар эрээри, өссө тупсуо наада диэн ыйар Николай Придезников. Кини төрүөҕүттэн истибэт, билигин сынньалаҥ киинигэр тас үлэһит. Николай үс сыллааҕыта саҥа дьиэҕэ көһөн киирбит гынан баран, пропискатын дьыалата уһаан-тэнийэн эрэйдээбит. Уопсайынан суурда тылбаасчыт көмөтө суох, хайа да тэрилтэҕэ тиийэн нааданы быһаарсар уустук. Тылбаасчы тиийбэтиттэн элбэх эрэйи көрсүбүт. Холобура, балыыһаларга быраастар өйдөөбөттөр. Маны тэҥэ тэрилтэлэргэ электроннай табло баара эбитэ буоллар. Итинник араас кыһалҕа ситэ-хото учуоттаналлан, 2020 сылга диэри суоттанан оҥоһуллар федеральнай программаҕа суруллуохтаах. Онтон госпрограмма бырайыагын дойду правительствота кэлэр сыл ыам ыйыгар дьүүллэһиэҕэ. Онуоха мэһэйэ суох эйгэ федеральнай тосхол сүрүн оҥкула инбэлиит дьоҥҥо табыгастаах инфраструктураны тэрийиигэ уонна доруобуйаларын бөҕөргөтүүгэ туһуланыаҕа. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.